Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan, oraten perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda, erpalasken 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. Alu tema kerina tama kemulian man Dibata, janah enda ihubungken ras budaya, termasuk e budaya modern ras modernisasi si luar biasa perkembangenna paksa genduari enda. Erpalasken ogen perpulungen jabu-jabunta paksa enda, maka tole isenaken isehken man banta kerina, maka kita, kam, aku, kerina kita, e me warga Kinirajan Surga. Erkiteken payo, i doni enda denga kita tading, kita masih hidup di dunia ini. Tetapi sebenarnya, yang menjadi tujuan akhir kehidupan kita adalah masuk ke dalam kerajaan sorga. E maka gia jenda denga i doni enda kita ringan, kita nggeluh. Tapi caranta, sikap, gaya hidup, perayaken tujuan hidup, dan suasana hidup yang kita perlihatkan secara pribadi i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah persadanta perpulungen, baik e runggun Simpang Seleng enda, sektorta, kategorial, baik e Saitun, Mamre, Moria Permata, dan juga KKR, enda enggo ncidahken hidup dalam suasana sorga. E me nggeluh dem keriahen, hidup dalam sukacita, hidup dalam damai sejahtera, nggeluh i bas ucapen syukur, pengataken bujur man Dibata, nggeluh bas kemalemen ate, kebahagiaan, nggeluh nehken si ngena ate Tuhan, nggeluh muji, mpermuliaken Tuhan Dibata. E maka gia suasana geluh si bage icidahken kita. Tapi la banci lang harus isadari, erkiteken kita nggeluh denga i tengah-tengah doni enda. I bas konteks masyarakat si berbudaya, erkiteken konteksta gereja GBKP, kita nggeluh i bas konteks budaya Karo. E maka la banci lang terlibat ka me enda kita, muat bagin ka me enda kita ras budaya si lakoken kita. Baik e bas keriahen, nereh empo, mengket rumah, siukuren ras si debanna kerina. Bage pe i bas kinigogon, kematen, ras litna bencana alam si la bagi ukur si debanna kerina. Termasuk i bas situasi modernisasi paksa enda, si la banci lang melala maba pengaruh pe tengah-tengah kegeluhenta, termasuk bas kebiasaan-kebiasaan budaya si lakoken kita. Tapi tentuna kerina enda silakoken, sidalani i bas terang Kata Dibata, gelahna nilai-nilai kekristenen e banci tetap sicidahken. Sebenarna prinsip gerejanta GBKP, e me kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, tapi kalak si erkiniteken si erbudaya. Kalak si ndalanken budaya, tapi budaya si iwarnai, iterangi alu nilai-nilai Pustaka Si Badia. E maka erpalasken ogenta paksa enda, ibabai me kita tole, guna banci lebih ngasup ndalanken kai temanta, e me kerina tama kemulian man Dibata. I ja erpalasken ogen perpulungen jabu-jabunta ndai, 1 Korinti 10:23 seh 33, maka ingetken man banta mulihi, payo kita enda nggeluh i bas kebebasen. Kita nggeluh bebas, tapi bebas labo bas erti rate-ate. Bebas sebebas-bebasna. Sebab lanai ka lit oratna, lanai ka lit aturenna, lanai ka lit batasen-batasenna. Justru kita nggeluh bas kebebasen e, tapi bebas i bas erti ertanggung jawab. Bebas i bas erti tetap ndalanken rikutken standar, rikutken kai si iaturken Dibata bagi senakenna man banta i bas Pustaka Si Badia. Sebab em palas, em dasar, em pondasi kegeluhenta sebagai kalak Kristen. E maka bagi senaken ndai nina, payo kai pe banci silakoken, termasuk i bas kita berbudaya e, baik budaya si ndekah si enggo sembal silakoken kita, bage pe budaya-budaya modern paksa genduari. Sebabna kebebasen e, e merupaken hak dasar si ibereken Dibata man banta sebagai makhluk, sebagai ciptaan yang Tuhan ciptakan segambar dengannya, maka bas kesegambarenta ras Dibata e, dua hal si iberekenna di samping hal si deban. E me bas dirinta lit kehendak, keinginan, sura-sura kemauan, sekaligus kebebasen. E maka, tentuna, i bas kita makeken kehendakta, keinginan sura-suranta e, i bas kita makeken kebebasen si ibereken Dibata man banta e. Bagi senakenna bas Kejadin pasal 3. Kerina buah batang kayu bas peken enda banci ipanndu seakatan. Berarti bebas kam i jenda untuk melakukan apa saja, untuk memakan semua buah pohon yang ada di dalam taman ini, kecuali, tetap lit ka batasenna. Ge, lit ka batasenna. Bage pe kepeken kita bas makeken budayanta, maka bagi ningen kami ndai. Bagi lit ungkapen uga prinsipta sebagai gereja GBKP. Maka ningen rusur kalak si eragama, ia senang. Kalak si radat erbudaya, ia bayak. Engkai? Erkiteken bas kita eragama e, erkiniteken man Dibata e, nggeluh erpalasken kata Dibata e, maka geluhta senang erkiteken bas kerina situasi kita ngasup ngidah si mehuli. Kita ngasup ngidah rencana sekeleng ate Tuhan si mehuli. E maka bas si uga pana pe ngasup kita ngataken bujur man Dibata, em senang. Janah bas kita makeken adat e kita bayak. Erkiteken bas kita erbudaya e, reh teremna sima-simanta, reh teremna temanta, reh teremna sangkep geluhta. E maka enggo gia kita eragama, tapi ula silupaken, ula sitadingken adatta, budayanta. Em prinsip geluhta. Sada bagi dingen ndai bas kita makeken budayanta, perlu ka kita metenget. Sebab di samping bas unsur-unsur budaya e melala si mehuli. Misalna bas runggu, gotong royong, ngeripe, mehamat, metami, nehken keleng ate ras si debanna kerina. Melala kal unsur-unsur budayanta si mehuli. Tapi lit ka unsur budaya si perlu ka sitengeti kita, erkiteken e la sendalan ras kata Dibata umpamana. Ngerana man kalak si enggo mate. Namaken tah ncibalken pangan, baik roti, buah-buahen, bage pe isap i kuburen. Perumah begu, ngoge gerek-gerek, erpanggir ku lau cabur bulung ras si debanna kerinana. Enda la sue ras terang kata Dibata. Bage pe, bagi ndai senaken. I bas kita makeken budaya modern paksa genduari. Baik i bas media sosial, bage pe i bas budaya-budaya si semakin berkembang paksa genduari. E me individualisme. I ja individualisme enda cenderung menyendiri. Nerap-nerapken bana nggeluh sisada, seakan-akan ia la perlu kalak si deban. Padahal kita enda makhluk sosial. Si labo celang berinteraksi, bersosialisasi ras kalak si deban. Bage pe pragmatisme, si ngukurken hanya kepentingan sesaat. Si labo ngukurken uga wari si pepagi. E maka kalak si terpengaruh budaya pragmatisme enda, si ngukurken kepentingan kepuasen sesaat, em si banca lit kalak memenuhi kebutuhenna, kepuasen geluhna alu hiburen dunia malam, narkoba, dugem ras si debanna kerinana. E maka lit materialisme, i ja sukat-sukat geluhna e me materi. E maka kalak si menganut paham materialisme, adi perbandingken i bas budayanta kalak Karo. Adi biasana tekam, adi anak beru tegunta bas kerja-kerja, bas kita ndahiken dahin kalimbubunta, labo enda materi sukat-sukatna, erkiteken prinsipta. Bas kita ndahiken dahin kalimbubu e, uga gelah si tatang-tatang, si pesikap kalimbubu gelah mehaga ia. Justru adi materialisme, sukat-sukatna materi. Adi la lit ialokenna, la mejingkat ia ndahiken dahin e. Bage pe lit budaya hedonisme, e me sukat-sukatna pangan. Kai pe sukat-sukatna pangan inemen. Sementara dibandingken ras budayanta, maka bagi ningen kami ndai, bas kita ndahiken dahin e sebagai anak beru umpamana, labo enda sukat-sukatna pangan inemen. Labo erkiteken lit siarapken kita pangan inemen, tah sialoken kita bas jabu kalimbubunta maka sialoken, termasuk enda bas perpulungen tekam. Adi budaya hedonisme enda man maka reh. Sementara megati tekam bas dahin-dahin gerejanta, rapat kita, sidang runggun kita, perpulungen jabu-jabu PA kita, megati kal labo lit senekna. Tah lit pe senekna, ia seadanya nge. Justru budaya hedonisme mahanca, kai pe suka-sukana pangan. Adi la ntabeh je pangan, la ia nggit reh. Justru enda bertentangen ras budayanta sebagai kalak Karo, bage pe nilai-nilai kekristenen. Bage me kepeken, maka bagi senake bas tema perpulungen jabu-jabunta paksa enda. La banci lang kerina si lakoken kita bas geluhta enda harus jadi pujin kemulian man gelar Tuhan. Sipakeken budayanta si lit alu payo, gelah maba keriahen man banta, temanta si deban, terpuji gelar Tuhan si badia. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.